Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga. 2025 ning June shata 14, shala ta 19, rum 9 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maran Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na nngai. Uru ginwang ginjaw kata Myen hpyen gumshem dap kawn hpyen kasu hkawm ai lam ni, lani hte lani grau grau laja wa nga ai re hte, Hpakan ginra kata mungshawa dum nta ni hpe wan nat jahten hkawm ai lam ni, lani hte lani law wa nga ai re lam sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn June shata 13 ya shani, hkying 9 manit 30 PM aten daram hta, masat 26 dap dung ginra Sanun Kawng grup yin kaw gasat gala majan byin ai lam nga ai re. June shata 13 ya shani hta, hkying 3 PM aten hta mung, Myitkyina kawn lung wa ai jet nbungli langai, Hepa mare kata bawm wa jahkrat bun ai hta, mungshawa dum nta langai, hten za hkrum mat ai n-ga, jak sanat ni hte mung gap sharu bun ai lam ni hte, Myen hpyen gumshem dap kawn, masat 6, masat 26, masat 44 dap dung ginra ni hta, hpyen n-gun jat ban nga ding yang rai nga ai lam mung sagawn chye lu ai re. Ya aten, Mawsiza hte Taya Kung mare hkan wan nat jahten hkawm ai Myen hpyen gumshem dap pawng hpawng hpyen hpung ni, Hpakan Mawan Kale laika sharin jawng kaw bai up rawng taw sai rai nna, lani hte lani mare kata shimlum lam n nga gasat gala majan laja wa nga ai sha n-ga, masha gap sat hkrum ai lam, mungshawa dum nta wan nat hkrum nga ai lam mung, alang lang byin hkrum nga ai lam hte, mungshawa asak si sum ai lam ni mung, jahkring hkring byin hkrum nga ai lam, shi saw Uru brang shiga jaw da ai re. Putau ginra kata mungshawa ni machyi makaw byin hkrum wa yang, tsi gawn lajang la na matu, tsi mawan dum hprut nga ai lam, ginra mungshawa ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya aten ginra kata mungshawa ni du hkra ladaw hta hkan nna, waw waw, hkum kahtet, makret, yu hkraw machyi ai lam ni law law byin sawng nga ai re. Mungshawa ni hpe tsi gawn lajang na matu hkrun lam yak hkak nna, tsi n lu htaw shalai la ai majaw, tsi mawan n nga, dum hprut nga ai lam, ginra masha langai shana wa ai kawn chye lu ai. Ginra kata asak kaba sai, dinggai dingla, ma kaji, ma hkum kanu, ma chyu jaw kanu ni kaw madung hkali ana byin sawng nga ai rai nna, tsi mawan n nga ai majaw, mai byin ai hku tsi gawn lajang la nga ai re. Dai mungshawa ni a matu, n-gun rawng malu masha ni mung ra kadawn nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Putau ginra kaw hkrun lam san yak ai shara re majaw, lanam aten ladaw rai yang, lam kaba gyi hten mat ai lam ni jahkring hkring byin nga ai majaw, tsi mawan hte kaga malu masha kun rai ni htaw shalai la na lam hta grai yak hkak hkrum nga ai lam, mungshawa ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Lai wa sai May shata hta marang htu sawng ai majaw, nmai hka tung kaba wa nna, hka hpyen tsin-yam hkrum ai jahpui masha ni hpe, jahpui mare masha ni hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya, Laksan jahpui mare up hkang rung kawn tatut karum nga ai lam, lit nga salang ni tsun ai kawn chye lu ai. Hka hpyen a majaw jahpui mare masha ni a dum nta nkau hten za mat ai hte, hka lim mat ai lam ni a majaw, mare masha nkau nawku jawng hkan gan koi yen nga ai re. Ya aten ndai hka hpyen hkrum ai mare masha 195 gaw, mi na dum nta shara kaw bai n mai nga mat ai majaw, KIO asuya kaw nna malu masha ni karum jaw let lakawn nga ai lam, jahpui mare up hkang du salang kaba, Lasang Brang Seng ya na zawn tsun ai. Anhte na hka kaba gaw, anhte mungshawa ni mung, shara hka kaba makau de bai n galaw shangun ai sha, mai shara gaw, anhte ya gaw, sinhku 25 ram gaw, gara de wa na mung yak, jinghku jingyu tam machyu na mung yak le. 125 gaw alak mi rai na, anhte shara san ya na, KIO asuya kaw na, woi lakawn da lam, lu masha, mi jaw sha nga lam, galaw lu hku rai nga ai. Jahpui mare gaw nmai hka kaba hte jahpui hka zup ai shara kaw re majaw, yinam aten marang htu sawng yang hkrit tsang ra ai shara re hte, hka maw ru a majaw, wan shadaw ni mung jaw mat ma ai. Ya aten myit hprap wan ni mung n lu mat nna, yak hkak mat ai lam, salang kaba matut tsun ai. Lai wa sai shaning hta mung, nmai hka tung kaba wa ai majaw, ya na zawn jahpui mare masha ni hte, Zangnawng mare masha ni a dum nta nkau hte, hpyen yen dabang ni hka lim mat nna, hka hpyen hkrum nga ai lam mung nga lai wa sai hpe, shi sawk Mai Dai Yang Salum shiga jaw da ai re. Myen mungdan kata, Myen hpyen gumshem dap kawn, mungdan daru magam ahkang aya zing machyu la kau ai hpang, Jinghpaw mung kata kaw lagu lagut lam ni grau grau sawng wa ai hpe sagawn chye lu ai. Ya na zawn, mungdan daru magam ahkang aya zing machyu da ai 4 ning jan mat sai majaw, mung masha ni hkawm sa hkawm wa lam ni hta shim lam n nga, ja gumhpraw chyam lam ni yak hkak wa ai hte, kani lusha masha ni mung grai law wa ai majaw, Jinghpaw mung kata lagu lagut lam ni grai sawng wa ai hpe chye lu ai. Jun shata 13 ya shana hta mung, Myitkyina shata pru kaw amyu shayi langai hpe hkap jahkring nhtawm adup zingri nna lawm wa ai rai kashun nga ai la wa ngan masum hpe ginra masha ni lu rim ai lam nga ai hte, seng ai palik rung hte ap da ai lam ni nga ai hpe mung sagawn chye lu ai re. Ndai zawn re lagu lagut arung arai kashun ai manghkang ni jahkring hkring byin nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem up hkang dap kawn, tang du hkra lit la hparan ahkyak la ya ai lam n nga ai majaw, ginra kata nga mungsha ni hkrit tsang let hkawm sa nga ra ai hpe chye lu ai. Myitkyina, Waimaw hte kaga Myen hpyen gumshem dap ni up hkang ai ginra law malawng kaw gaw, kani namhpam pat jasan ai lam n nga, wang lu wang lang, jai lang ai ni nga ai majaw, lagu lagut lam ni grau sawng ai hte, hpyen koi yen hkawm nga ai hpyen yen mungshawa ni a dum nta hkan mung, hkrup mara shang chyinglau lagu hkawm ai lam ni ding yang ngu na byin nga ai lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Buga shiga ni hpe tang madun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.